rippuda, seda on ülesse. Kuni viie sekundi jooksul lipp langeb, siis võite liigutama hakata. Kas videoreportaaž on valmis? Pallo, oled valmis? Jaa! Yeah.
putsi küll. Yeah.
Maast üle aga. Mõttes. Teine kord iskas juba. Ei lähe. Võtsi. Ära, nüüd sa maa tuleb. Ega kolmas oli nüüd. Ma olin Essa vahepeal. Mm-hmm.
Opa, mon camera. Op. Ahí está. Thank you.
Yeah.
siis nad püral siindub kogu aeg maha millegi pärast.
mul ühe silma on kinni. Täitsa putsis, noh. Käed nii kinni reis. Oota, puhka natuke. Täitsa putsis. Käed kinni! Käed jumala kinni reis, heita juua! Täitsa putsis, noh. Kõra. No juua siita. Oi, putsi. Sul natuke paremaks. Aitäh! Mm-hmm.
Oota, aitäh! Kurat, teegi niisuguse hoona ära olnud, kus oi! Korrem kui enne vähemalt. Mm-hmm.
Tore! Oh,
Sorry. Mm-hmm.
Oh.
Ja, pikkas reis.